Shoutout idol. Unang hunter, may dumating na. Idol, ang pangalan mo? Ha? Joey. Shoutout idol. From Bayambang. Una solo na naman. Solo. Ayun. Innocent Vincent. Break time amo ito. Ay, alas 12. Sakto, break time. Sakto, walay pamirienda na ni idol. Taga Bayambang ka, idol? Bani lang. Ay, Bani. Barangay Bani ng Bayambang. Ayun, pinapanood pa ni idol. Para sigurado.